Dadah. Mas bang, ada motor bang. Aduh, maaf bang. Ya, agak miring dulu. Marhaban ya Nurul Aini. Mbak, perhatiin mbak, ada motor gak? Serius, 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 ngomongan gua. Hei, siapa yang di samping? Ini Bang Ayo bersama rombongan desa baru nyampe. Wih, luar biasa ini. Pesan apa ini? Lah emang orang lagi kasih tahu. Hei, bang, punya kayak orang yang kasih tahu. Bang, bang, dari sini macam dari bang. Baru penting kayak bang, bang, bang. Ini apa rombongan dari mana pada mau kemana bang? Kau yang lagi yang sekarang aja. Nah, memang kalau cara itu berkenal dan abang hubungan dengan satu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Bapak kawasan di pasar Kenari Jawa Seribuan. Bang ini ayo datang bersama rombongan desa. Jauh-jauh kemari mencari perawan. Oh, jadi orang lagi datang kamu nyari perawan di sini. Lah iya. Yang di kampung apa udah pada stok perawan? Buset. Bang perawan banyak. Tuan lagi ayo maunya di mari. Oh, yang lain. Iya. Oh, makanya motor aja. Perawan yang gimana yang dimaksud? Buset. Udah bang. Ini mau cari dengan siapa? Oh, Pepi bang. Bang, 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 ya, nggak sembarang orang bang bisa ngedeketin orang. Nggak sembarang orang bang bisa ngedeketin orang. Lah terus? Nah, kalau orang kepaya, Nggak tahu. nah, kalau mulai kepaya orang lain bisa segini. Daripada hanya kebenaran sama, dengan meninggal dan dari mari. Bang, orang mau besanan, suruh minggat. Nah, lu tidak masuk masuk. Lah terus? Eh, bang, ini pertanyaan apa saja lu? Kalau perlu juga dari susah ini. Kalau orang masih mau berusaha, kalau perlu dulu persyaratannya. Oh, abang minta persyaratannya. Ayo, minta persyaratan bang. Awan. Semuanya ada. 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 Ada bang. Bang, saya berdua sama lama sekian. Yang saya maksud 500 susu. No, yang ambil tanggung jawab. Ini kalau pintu air sama toa yang kalau orang yang tidak mau masuk, kalau orang bisa ngomong dulu ayo punya jawab. Saya suruh lain. Udah, jangan mau pulang. Emang aja mau sampai kota saya dua lima kisah udah jadi duit. Kalau abang mau begitu dalam kelas saya udah duit. Oh, iya, iya, terpaksa pulang. Jawabannya mana? Ayo, jali. Jali. Eh, bisa. Mau ketemu ya? Kalau mau sebanyak ini, masih dalam ngumpet. Eh, ini ada omongan dari kawan sebelah ngomong sama sampai ke dalam. Ayo. Lu pada sekarang juga. Aduh, aduh panas banget lagi. Yang pertama, yang ketiga, yang kelima. Ya, lu banyak yang kurang. Sebelum gua jujur, kasih tahu nama siapa. Jadi belum ada yang tahu. Kalau ada yang tahu orang, Belum ada balik. yang gua. Buset. Apa sih, Bang? Lain nama lu, Bang. Udah pakai mic. Pegangan. Pegangin. Lihat, Bang. Bang, lu kenalin nama gua Jale, orang manis mati aja jelek. Iya. Musuh pantang gua cari, kalau udah pantangan bakal gua lari. Bang, pantang bakal dia lari, Bang. Pantang, Bang. Pantang bakal dia ngindar. Pantang. Dia udah habis, Bang, diinjak-injak. Ya. Makanya kalian jangan sampai kalah nih. Apa, udah menang. Udah menang. Udah menang. Demi komedi. Demi komedi. Takbir jangan. Jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. Tanda tangan ya. Iya. Coba dulu, Bang. Menangin. Gua kira gua topeng monyet apa? Dong, Bang. Sekolah keras. Panggil. Hei! Buset, lu manggil gua gak selama ketawa. Bukan ngeliat lu. Gua di samping lu masih pakai ketawa gitu. Ah, ngomel mulu. Siapa yang berani ngalangin? Bang Rojali namanya. Oh, ini namanya Rojali. Iya, ngapa emangnya? Lu berani-beraninya malangin tuan raja gua. Nah, sekarang gua tanya sama lu, orang yang kawin ngapa lu ngerepot? Lah, gua tanya balik sama lu. Orang yang masuk ngapain lu ngalangin? Dia disuruh datang. Suruh siapa? Lah disuruh bapaknya perawan ngapa emangnya? Emang di Banjar? Banjir. Mana? Lunas sudah. Lunas. Lunas masih gua lu. Ya kan besok gua belakangan lah. Gua lu enak aja lu. Eh bang, dengerin baik-baik, Bang. Ya, Ada pisang mau digantung. Ya, terus? Tapi kan gua ngapain? Terus. Bang, biar kata bareng kencang kalau kena potong. Ah. Tentang ibruk, gua yang belain. Buset. Anjing, serem. Gini mau ya. Bang, lu kagak salah nih bawa jawara sekecil ini. Coba dulu, Bang. Eh, Bang, jalan-jalan ke Senayan hati-hati jangan licin. Iya. Daripada ketunggak sampai lu pilih mati apa lu batalin? Kita cuma batalin aja. Bang, lu dengerin baik-baik, Bang. Ya. Bang, gua dari Cianjur ke Kalibata. Terus? Petis nyalilin. Terus. Bang, gua dari Cianjur ke Jakarta, gua pilih mati cuma gua batalin. Buset. Masih kalah main Lu mau mati mulu deh ini. Pakai ditegesin. Jangan pakai lama-lama tuh. Terus. Buset. Panik kalau. Panik kalau. Kagak, ayo. Gua gak terima ini. Masih mau terima? Lawan dengan saya. Lu masih antangin gua. Ya, ayo. Oh. Gimana sih, Bang? Boleh Masih benteng-benteng. Bang, lu diem-diem di situ, Bang. Sini, Bang. Ada yang berani nantang-nantangin gua, Bang? Abang, abang, siapa sih abang lu? Lu. Lu kagak ini abang lu. Bukannya sih bang. Udah, sembarangan. Jadi dia yang ngalahin kita nih. Dia ngalangin, Bang. Lu yang dengar aja nih. Ya, apa emangnya? Berani banget bang ngalahin. Oh, lu jadi jawara selanjutnya? Nah, iya emang. Eh bang, ada pantun buat lu. Ya. Udah luping dari Tangerang di mata dari nantu. Lah, terus pasang kuping udah terang nih lu ada ping jawara. Eh bang, jurus gua jurus pukulan latihannya tiap malam Selasa. Ya. Kalau emang aku punya pukulan, buktiin lah kalau emang lu bisa. Jadi lu nenteng. Ya. Nantang, Bang. Salah lagi. Dek. Eh bang, apa bisa banteng dengan Dragunan? Ah, ke dia nih. Eh. Ayo buktiin kalau begitu. Ini dari sono. Ini. Ini lu main golek. Ngomong banget lu. Jadi lu mau bagaimana nih? Gua. Wah, udah jangan pakai lama-lama lu. Buset. Ya kalah. Beneran itu. Antam dah, antam lu. Wah. Ah, mau mana lu? Ah, mau mana lu? Ayo. Kawan. Lik, lik, lik. Ini salah lu. Mukanya ngedit, Bang. Ya emang. Oh. Lah, tuh golong itu. Nah, iya. Main bola kita tuh. Gua kasih apa udah berani. Coba coba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. barik lana. Ya. Kenapa, Bang? Itu sih tukang makan, Bang. Mau dipakai nggak? Agak dah. Soalnya kata nenek-nenek orang kalau udah makan kita isi. Ini ada. Timbang golok perlu banyak lewat, Bang. Lewat mati. Oh mati. Jadi lu mau makan amalan gua? Oh, makan amalan gua. Bang, ini kita berantem beneran. Lah gua, lu kenalin golok tanduk ikanan. Ya, boleh dulu di kuburan. Terus berantem di kuburan peraturan. Kalau kagak susul kudu di kuburan. Buset. Kasih nama dari Bang Abang. Eh, Bang, gua bukannya sombong nih perut gua 13 juta. Putus itu. Ya, lu udah ngomong, goblok. Saya pernah kali, Bang. Iya, latihan kan nggak begitu. Langsung aja kita buktiin. Ayo, ayo. Wah, wah. Awas golok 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 awas golok mundur ada. Wes. Wes. Jurus lu. Jangan situ, Bang. Ada golok lu. Wah, lain urusan ini. Gebukin wes. Iya. Ini Enak lu kalau begitu. kalau kawan makan goblok pagi-pagi begini nih. Makan benar. Utangnya masih banyak, Bang. Latihan bukan begini. Anjing. Jadi gimana, Bang? Eh, abang jangan senang dulu. Abang jangan senang dulu, Bang. Bang, kalau ada buat ini, abang tolong bagi tiga. Lu bagi bertiga, kasih ke orang tua. Sarap pertama, lu makan orang kalah. Kalau ada sarap kedua. Buset, sebutin, Bang, barangnya, Bang. Ada yang kalau sarapnya. Nggak sebutin. Ada banget ada kerja hilang, sebulan banget kalau dia sakit. Bertahun-tahun kalau tidak sarap ditaruh lagi, ayo ditaruh weekend jadi dibuangin. Bang, ada dari Bengkulu sampai ke Ciawi pergi bertiga di waktu puasa. Bang mau jadi anak Betawi, ya harus oke. Oh, ya bisa. Ya, dulu namanya. Iya. Ini gua ngomong. Congong. Panggil saya. Cium tangannya, cium. Cium tangannya. Ajan itu ajan itu ajan ini. Ini takbiran. Sike, sike. Yang maju itu soalnya kena. Ya, Ustaz, itu rasanya, Ustaz. Ulang, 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 ulang. Allahumma salli wa sallim. Om sholli ali. Allahumma salli wa sallim wa ومنبع العلم والهلم والحكمة والحكم أبي القاسم Bang. سيدنا Iya, anak kecil. وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد Allahumma sholli alaihi. الله عليه وسلم زده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Berhubung dong nenek-nenek di belakang megangin begitu udah pada keberatan. Berhubung ini Tuan Haji Abang kayaknya udah agak sabaran. Dan berhubung dengan segala berhubungnya, pergi bertiga, Bang, pulangnya bertiga, Bang. Ini sepatu, Bang, rasanya sampai benguk. Bang, kayak bukan sembarang bang ya, Bang. Datang ini dalam mantu, Bang, kalau kita tunggu-tunggu. Ada yang bawa roti buaya, coy. Yoi.